Mi a lose 500. All right. All right, Bobby. Mi will collect. Mi a lose 500. All right. All right, Bobby. Mi will collect. As mi check mi tailor too, him tek in, mi tell him seh mi tek in a 7 inch. Yeah, man. Tailor tek in a 6 inch. Tell my rival, a we still a win. Whoa, a we still a win. We still a win. We still a win. A we still a win. Thursday. Yeah, today's Thursday. Today's the 7th. Nothing's happening today. Just cleaned the room. But you can see there's my grandma's room right across the road. Or not across the road, but right across the whatever. Jamaica's so hot. I thought because it was December, it wouldn't be hot, but it's just still so hot. And I'm sorting out the Christmas presents today. I'm gonna be dropping them off to who they need to go to. I don't think I'll be giving them to my family just yet because they'll probably open it too early. But yeah, that's what I'll be doing. I don't think I ended the vlog yesterday. I probably didn't. We had a beautiful bonfire. I got some beautiful pictures on my iPhone of the woods that they like were playing with after the bonfire was finished. And we melted marshmallows and, sorry, melted marshmallows and all that jazz. It was so lovely seeing the kids happy and like enjoying themselves. Yuh think seh a work mi a work and yuh waan a deh work? Yuh have one? Okay, leave it, sir. Go for it. And time mi know yuh waan invite mi fi come look pon di harbour dat, yuh know, yuh nuh bother wid mi. Mi can't move. What, camera? You wanna come in here? No, no, mi can't talk some way sometimes if yuh follow mi, yuh, hey, hey, dat thing, hell, yuh never invite dem, mi always just walk come in. Eh? No, mi always just walk come in. Mi always round deh. What I'm saying, let mi tell yuh how we stay now, mommy. We nuh stay like that. The, oh, if yuh tell mi, mi can't come. No, be a part of it. Well, see, well, yuh always stay, yuh always remember that, so yuh go. Yo, Shaggy. Yo, Cuz. Family. Yo, Unruly Rose. A mi seh family. Sure. If a one thing mi hate a fern killer. Mi nuh believe inna fern killer. Family. A mi seh family. Mi love mi famo dem to mi heart. Mi woulda dare hate one a dem. You're under arrest. Four selfies. Hate dem, yuh know? Hate dem girls. I'm gonna put this in the bin. Bin. Bin, bin, wait, wait, wait. Real one dem. Yuh see, if yuh move yuh hand night, it get tighter. Yeah. If yuh move yuh hand, it get tighter. The more yuh move yuh hand, the more yuh squeeze down pon yuh real handcuff. Dem wicked out a Jamaica. So yuh going night before? Yeah, how much time? This a one bag I need, so just clear. How much time dem have mi so I can make sure all the time? Something wet, mommy. Something burst. Let mi see. It smell like a soap, nuh, Mom? A di soap, it smell like a soap. Yuh can't, dem inna plastic still, nothing out. Yeah, yeah. Yeah. Gone through. Yes, sir. This a one a hitch. Yuh know, mi tell yuh seh dat gun a more powerful than. Have yuh put up all dat pon di wall, yuh know, look here. Boom, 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 boom. Right. Yuh know, so mi fascinated by it, di nail gun. But when yuh see man dem a work pon house, yuh see dem chung, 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 dem, hey, that's why mi build house up with a foreign. If dem have a nail gun, dem have a shot somebody. See, but the whole. I mean, but a full of hole a nail, man. Oh, Sir Roberto has sense. But a load somebody with a nail gun. With the nail gun? Eh, load him. Why nuh no sense, man? Mi seh, but a load him, man. If 100 nail hole in deh, 'cause mi a give yuh 100 nail out deh. Mi a load him from head to toe, man. Mi a attack him. Mi think mi was gonna use it and build something. Attack mi. Mi attack him from head to toe. Like yuh talking about, that was tackling. Who yuh attack? Yeah, right, somebody lick mi dog, this man. So, mommy, how much you have to make? One chop when mi chop, mi chop a jump. A few of dem well. Ow! If Roberta 900, a God pickney anyway, baby Jesus. One a mi 12 disciple, one pay mi disciple. No, no, none a dem boss. If yuh keep calling mi dem disciple. Who you talking to? See mi disciple. Leave my mommy alone. Him call mi baby Jesus, anybody call mi so, one a mi disciple dem. coulda like mi, I go tell, I go call mi somebody and mi seh, "Alright, mi disciple." And mi a dead wid laugh. Everton first, Everton first. You see Everton, remember what they made us share? Everton always, you think this tough a cuss? No, it's alright. So mi hear dem nuh call him out a country man. Just one. Him fool, people dem a tell people lie. Dem lie, yuh know. And I mean, dem nuh hear. Mi call dem, yuh know. You call dem? I laugh off one a dem Tuscan. Mi laugh wid it. No, sir. No, mi weak. Come no staple in there. Oh, no staple in there. Look like you're supposed to tell you really Robert here. And Robert business a di ganja, do him seh no seh. Oh. Yuh know, see, yuh can do one staple and it two a dem though. Yeah, yeah. Yeah. Thing is that. Yuh nah go there for yourself. Yuh see, yuh see, yuh. Mi nuh sure if dem deh over here though. Yuh see mi? Dem waan sit mi over deh, buddy. Dem have one like some staple over here, but mi nuh know weh fi find dem now. Eh? And dat, dem want to go back. Alright, alright, wait, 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 wait. Okay, alright. One have to lose. Mi a lose 500. Alright. Alright, Bobby. Mi collect some of the money. Hold it again. You have 500. You have 500. You have 500. You have 500. Yeah, we terrible. Look already. Alright, mek we see now, mek we see, mek we see, mek we see. And then we know. Pussy back up, pussy. Now go come. See, I told you, mommy. Cousin. I want small old lady. I want So small why you can't pull dem then? You owe mi 500. Dat mi a tell about. You know, busy about nothing else. Mi a collect too, so mi a collect 250, so I want five. Remember mi seh mi a collect and mi nah bet nothing. Just collect. Half a winner money fi mi. But you know, how will you upside down? So these we are doing. Grandma's helping packing up the box. Wedding stuff. Make up mind and cut it off. Why pre now? Why mi cut off the pants? Oh, so how tight that is? Show me pants, how tight it was. Just miss out for How tight? How tight? Tight. Tight like that. Mi a sit here. Yuh see mi a go school. Mi stay so bam seh mommy buy one new brand pants give mi, yuh know. As mommy buy pants, mi go check mi tailor. As mi check mi tailor, too, him tek in, mi tell him seh mi tek in a 7 inch. Yeah, man. Tailor tek in a 6 inch. Yo, as mi put on pants, I go school in the morning. Not even run mi, bust out, man. Not even run mi can run. All mi machete, a bare cut mi machete, a cut mi pon mi side. Bare pants tight, man. Mi stay so bam seh, so mi come home. Seh mi come home, mommy come from work already. Mi haffi lef di bloodclaat sitting here and beg mi cousin pass di knife through window and inna bathroom out a door, mi go rip off it. A cut mi haffi cut off, man. Yuh can't tek it off. It can't come off. Nah, dat nuh khaki. So if it come off, who tek off it? So how tight yuh want shirt? Short or bend, how tight yuh want shirt? No, mi shirt off di knee. Knee. It's like dem a place here. Yeah, yeah, put it in. It's a baggy. Yeah, put it in. It must neat. Mi fi look neat. Mi fi look neat. Mi fi look neat. How do you, man? Yuh nuh understand, Tabby. Yuh understand, 'cause yuh nuh too understand, 'cause. That, I know so we play. All right, sir. Sure. 50 back, sure. This man live off of this one, what am I doing? Yeah, please. Yeah, live off of this. All right. You're a fucking idiot. Watch out. Bloodclaat, you know. I'm trying. What you say? You kill it? Kill it then. Kill it. Touch it. Touch it, your blood. Now you can touch it. Who win? Yo, Maestro. Who shot her? Give me my lighter, man. And mi a lend any man mi My girl. Yeah, you hear me? I want a little lighter. Mi a tell a man seh don't put out the lighter. Right. Yeah. Alright, mi do that when yuh want lighter. When yuh want lighter, light, but nuh burn out mi lighter, man. Yuh bloodclaat. Nuh burn out it. Save it. Nuh burn out yuh pussy, boy. Come. Yeah. Go be your friend, man. No, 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 chat people that I like. Anywhere yuh want go. Charge yuh bloodclaat. Anywhere yuh play one a dem, dem here. Sheriff, tell him seh any bloodclaat dem have mi lighter. Eh? Yuh beg mi lighter. But, no, mi beg yuh lighter. But mi still have mi lighter. No, we nah. No. One go ground, no. Oh, yeah, push video mi inna dis bloodclaat after mi deh a cuss so much bloodclaat. Eh? Yuh show dem how yuh so disgusting. Who? Yuh always a cuss. Yeah, because him a cuss mi bout one fucking lighter and mi a fucking lend him, mi nah fucking cuss. Mi just lend it. A 50 laugh, yuh know. And mek it look like a 100 US him pay fi one lighter. Yeah, man. Nah, mi a charge him $50 lighter. What's up, no, brother? Too good to be true. Alright, too good to be true. Let dem come. How much yuh have back, brother? Yeah, one a dem. Yuh have one? Hold on. Come punch it. See deuce blank deh, see double blank deh, see ace blank deh, see three blank deh. Mi nuh busy wid nothing. Mi nuh busy wid nothing. This guy. Yeah.